Makita iti alat ti CCTV ti normal ataray ti trapiko iti National Highway apaset ti Barangay 5 Bantay Ilocos Sur. Agingga na maysa nga 18-wheeler truck ti nagdirdiretso ken inarado na ti maysa nga scooter karaman iti driver na ken maysa pay nga SUV. Datoy SUV ken scooter kag sarunod nga nakasardeng di National Highway gapwen apo ti kinabisi ti traffic tatay ket datoy apo 18-wheeler takit sumarsaro kanyada angem haan met apo nga nakapagpreno apo ta haan met nga agsardeng latreto iti mapangaro DJ ko DJ pahirantena ket dita apo nga ni kaniti kalso ken naiipit DJ motor ken DJ pilit apo ti truck so nga nagsardeng met lang datoy apo. Insigida na itaray iti balay pagagasan ti 20 ket innem ti tawen na a driver ti scooter gapu kadagiti sinagaban na sugat ken madamaday tuyan nga agpapaimbag idinto asaan met anan ano ti driver ti truck ken SUV. Ti truck iti naggapu ijay Manila ken agturong ijay ili ti San Ildefonso. Palawag ti driver asaan na nga ingagaray ti pasamak kalpasan na pimutok ti brake hose ti maneho na alugan arason no apay asaan na nakapreno. Pumutok yung hose dito sa ilalim, yung supply ng hangin. Tapos wala na inangat ko na yung yung trailer brake saka naka-preno ko hindi na kinaya. Tapos dumire-diretso lang. Diretso na. So before tayo bumiyahe, chinek naman natin, sir. Opo, naka-ready na to po yung pambiyahe. Kaso po hindi natin alam yung disgrasya po. May sagsaganan iti reklamo or reckless imprudence resulting in physical injury and damage to property, ngem adday ti posibilidad na may sanud met laing daytoy. No makapagpapatang dalaki di apo datoy nga aldaw ket hanan apo nga may pila DJ kaso ta according ken DJ driver DJ apo boss na nakimbaga DJ truck ket on the way meten nga may itoy ili tayo nga isu apo ti may makisarita according ken DJ biktima tayo ta nulake di masuktan da DJ damage sa lugan ken kastam ten bayad apo DJ panakapagas sa ti biktima ket handan apo nga reklamo pay. Kuna ti pulisya anas ken na check upen digiti lugan sakbay iti panagbiyahe tapnon maliklikan iti disgrasya. Kabayatan na, dagos anatay ti 24 ti tawen na rider ken security guard at taga Barangay Badjo pinili kalpasan na aksidente ti bypass road apaset ti Barangay Vira Lawag City. Iti investigasyon ti pulisya agpadaya a direksyon ti biktima itinta na loss control na iti manibela arason ana idong par iti poste ti street light. Base iti investigasyon tayo sir kat daytoy nga lalaki mapan ko madyen ti live-in partner na dito Barangay Vira kat dita at dati nakakita nga daytoy nga lalaki kat alleged nga nag-superman pinakluban na dati motor na so nga so gapo na nga natulid or na disgrasya sir. Gapo iti impact ti aksidente na isina ti ima ken saka ti biktima. Awan pa'y nagbalbalinan nan daytoy in maneho na motorsiklo. Pinadas ti news team nga alaen ti reaksyon ti pamilya ti biktima ngem nagkedkedda nagpa-interview. Mark Magdirila, Balitang Solid North.